Exercise 3B, pair of linear equations in two variables. Number 17, solve the following system of equations graphically. 2x minus y equal to 4, 3y minus x equal to 3. Find the points where the lines meet the axis of y. Also find the area of the triangular region bounded by these lines and x-axis. Skangoba equation ge·gniko solve ka·na nanggen. First-gipa equation de 2x minus y equal to 4. Ian equation 1. And this implies minus y-ko donrikbo. This is equal to 4. 2x-ko shift ka·ode minus 2x. Demne ia negative-ko positive dakatna gita left hand side, right hand side minus-chi multiply ka·bo. Minus into minus de plus, y, minus into plus de minus, 4, minus into minus de plus, 2x. Da·ode ia tabulation-ko salgen. X, y, Skanggipaode x equal to 0 ra·gen. Inode fraction dongja. Fraction dongjanimin x-ni value-ko 0, 1, 2 dake ra·aibo. First-gipa x equal to 0 ong·ode, 2 into 0 de 0, 0 minus 4 de minus 4. Demna gnigipa x-ni value-ko 1 ra·bo. Inode x equal to 1 ong·ode 2 into 1 de 2. Demna 2 minus 4 de beta ong·engjok minus 2. Dakemna gittamgipa x-ni value-kode 2 ra·bo. Deken sulsul 0, 1, ini ja·mano 2. Da·ode x equal to 2 ong·ode 2 into 2 de 4, 4 minus 4 de 0. Ini gimin y de 0. Then second equation de 3y minus x equal to 3, and this implies that 3y-ko left side-o donrikbo. This is equal to 3, demna minus x-ko shift ka·ode plus x, ini gimin 3 plus x, and this implies da·ode y-ko jakrasio donbo, dakemna ia 3-kode cross multiply ka·e jakrachi ra·angbo. Inode y equal to 3 plus x divided by 3 ong·aha. Dakemna tabulation-ode first-gipa x-ni value-ko anga 0 ra·aha. Demna 0 plus 3 de 3. Demna 3-ko na 3-chi divide ka·ode y de 1 ong·enga. Dakemna gnigipa x-ni value-ko ma·sina gitade ia 0 plus 3 ka·ode ia 3-ko man·enga. Demsa x de 3, x 3 ong·ode 3 plus 3 de 6, 6-ko na 3-chi divide ka·ode 2, ini giminsa y de 2. Demna gittamgipa x-ni value baitako ma·sina gitade ia gnigipa x-ni value 3-ko ia denominator 3 baksa plus ka·bo, inode ia 6-ko man·enga. X equal to 6 ong·a ong·ode 6 plus 3 de baita 9. 9-ko na 3-chi divide ka·bo, inode 3 ong·enga, ini giminsa y de 3. Da·ode tabulation de matchotaiaha. Da·ode ia points-rangko graph-o plot ka·na nanggnok. Graph-ko salataha. Demna ino 10 small divisions equal to 1 unit inemna seataha. Pangnan iko sena nanga. Maina ianoni ianona 10 small divisions donga. Inosa 1 unit chana ba ge·sa chana. Dakemna first-gipa equation-ni points-rangde ia x de 0, y de minus 4, inimin ia point ong·enga. Ia x de 0, y de minus 4, inimin ia point-o. Demna ge·sade x 1, y minus 2, x de 1, y de minus 2. Demna ge·sagipade x de 2, y 0, inimin ia point ong·enga. X de 2, y de 0, ia 0-ni tongtong, ia point-o. Ia point-rangko dake line salemna dake join ka·aha. Demna ino dake arrow mark on·na nanga. Iachiba arrow mark. Demna ino equation-ko seataha, 2x minus y equal to 4. Demna ge·sagipa equation de 3y minus x equal to 3. Ini points-rangde x 0, ia x 0. Demna y de 1. Inimin ia point-o. Demna ge·sagipade x 3, y de 2. Dakemna x 6, y 3. Ia point-o. Demna ia point-ko P donaha. Demna ia point-ko Q, ia point-ko R. Ia line-ko dake salode, ia line de x axis-o ia minus 3 tiktakon dake cross ka·angenga. Dakemna ia Q-ni points-ko anga minus 3, 0 seataha, x de minus 3, dakemna x axis-ode y de 0, ini giminsa minus 3, 0. Dakemung ino triangular region-de ian ong·enga. Indake shade ka·ataha. Triangular region formed by the lines, triangular region formed by these two lines and x-axis. Ini gimin ia ong·enga, ini gimin anga triangular region-ko indake shade ka·ataha pencil-chi. Dakemina lines, where the lines meet the axis of y ine ingipa ong·jok, ia point aro ia point ia ge·gniko miksonge aganenga. Dakemina ia point-ni coordinates-rangara 0, 1, dakemina ia point-ni coordinates-ra 0, minus 4. Iarangkosa agana points where the lines meet the axis of y inemna. Da·ode area of triangle, area of triangle-ko am·na skang skanggipa iako ma·sichengbo. Ino ia graph-ni solution-de x equal to 3, y equal to 2 ong·enga. Maina ia line ge·gniara ia point tiktako cross ka·enga, ini gimin ini solution-de x equal to 3, y equal to 2. Dakemina area of triangle PQR. Iko am·na gitade ia base aro height baitako ma·sina gita nanggen. QR-ko ma·sina gitade ia Q-ni R-ona channa nanggen. Skanggipa point-ko 0 chanbo, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ini gimin base-de baita ong·engana 5 units. Ia point-ko 0 chanbo, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ini gimin base-de 5. Dakemina height of triangle-ko ma·sina gitade ianoni inona ia point P-ona channa nanggen. First-gipa point-ko 0, 1, 2. Ia x axis-oni chanbone. 0, 1, 2. Ini gimin height of triangle-de 2 units ong·enga, base-de 5 units. From the graph, the required solution is x is equal to 3, y equal to 2. Ian graph-ni solution ong·enga. Kuda da·sio graph-niko explain ka·ataha. Line ge·gni cross ka·gipa tiktakni points-rangara x equal to 3, y equal to 2. Ikon agana solution inemna. Dakemina, the points where the lines meet the axis of y are 0, 1 and 0, minus 4. Dakemina area of triangle PQR. Ini formula-de half into base into height, ian area of triangle-ni formula. And this is equal to half into base-de da·sio baita chanmanachim 5 units into height of triangle-de 2 units. Iano 2-ara 2 1 times. So this is equal to 1 into 5 into 1-de 5 square units. Da·ode area of triangle PQR-de 5 square units.